Pwede na to. Amoy pa lang, masarap na. Anong kalan? Kalotong. Salang na natin. Dahan-dahan ka dun sa... Ha? Dahan-dahan ka sa ano, baka makapasok ka. Pasok mo. Sige pa. Yan. Nadikit naman. Baka mapaso naman. Okay na. Okay na. Hala, hindi pa. Sige, roll mo na lang. Baka mo kasi. Yan. Hindi pa naman mainit yan. Yan. Okay na. Okay. Pasok. Kalutong. Ayun, umuusok-usok pa. Kita yung usok ko. Dapat yung gaya. Sayang. Trial. Yun, no? Sarap. Lumamot. Mainit. Hindi pa lang malak. Super lambot. Dinig nyo yung lutong? Kalutong. Lechon Davao. Napunta sa Lechon, Bulacan. Let's eat!